This is infotainment. Ukamva sasi chonchi ikulira, ndiye kuti nkhani za msangulutso zabwera. Tikuwuzeni kuti kunali chani nkhani za msangulutso, komanso kukhalenso chani nkhani za msangulutso. And you're with me, Sam Banda Jr. In this edition, 16-year-old student Florence Mlenga triumphs in letter writing competition spearheaded by Malawi Communications Regulatory Authority, and she walks home with 500,000 kwacha and a laptop. We'll hear more from that. And again, veteran gospel musician Wycliffe Chimwendo rather, is back with new singles after staying out of the limelight for a long time. We also speak to Wycliffe Chimwendo. And again, remember, for those who followed some of the musical groups in the country, groups like Fumbi Jazz Band, Ndingo Brothers, remember Namakwa Brothers? They did a song, Kususukira Chipisi. The band is still alive, still kicking, but this time around on October 10, 2020, they'll be remembering the founder and one of the lead singers of Namakwa Brothers. That's Daniel Namakwa. We speak to some of the members of the group to hear more on that project. And as I said, this is infotainment, a basket full of arts and entertainment. And my name is Sam Banda Jr., as I said. All you can do is grab your cup of coffee and stay back as you wait for more in infotainment, a basket full of arts and entertainment. Now we begin our program with news that gulu loimba chamba cha reggae, gulu limeneli ndi Black Missionaries, sabata latha anyamata amenewa abwerera pa stage atakhala nthawi yayitali asanaimba, malingana tikunena kuti kunjaku nkwamuliri wa COVID-19, ndiye magulu ambiri akhala asakuimba, malingana ndikuti boma lidayikapo ndithu ndondomeko zija zoti anthu asatire kuti tipewe mliri umenewu wa COVID-19. Ndiye magulu ambiri samachita mashow, malingana ndi kuti panali bani ija yonena kuti vanthu tisamakhale m'magulu oposera vanthu 100. Ndiye mashow ambiri amatenga vanthu more than 100, ndiye ambiri samachita mashow, kuphatikizapo gulu limeneli la Black Missionaries. Ndiye iyayi kunjaku kukuoneka ngati kukucha, angakhale kusanachesese, koma kukucha. Ndiye gulu la Black Missionaries labwereranso pa stage. Mmene tanenera, sabata yatha anachita mashow atatu. Show yoyamba inali kuzithere pano kumene kundi kumangochi, yachiwiri inali ku Club 9 kumene kundi kuzomba, ndipo yachitatu imene inali la Mulungu kunali kuzithere pano mu mzinda wa Blantyre. Anthu adabwera ambiri, ndiyesa chifukwa chokuti anthu asowa kwambiri mashow, komanso analisowa kwambiri so gulu limeneli la Black Missionaries. Motivena analowa kumenepo ngakhale kunali ma restrictions onena kuti vanthu akuyenera kumavala mamaski kuti mwina tikhale kuti tikuziteteza, ambiri vena sadavale, koma show idapitirira ndipo inafika mpaka cham'ma midnight. Ndiye ife tinali konko ngati infotainment, moti kumapeto kwa zonse tinayankhulanso ndi mmodzi mwa akuluakulu a gulu limeneli ndi Angelo Fumulani. Koma tione kuti zinali bwanji kumeneku ku Ozone Refreshment Center mu mzinda wa Blantyre. Thank you. Onse ayenda bwino. Tithokoze Mlengi kuti mmene timaganizira zakhala momwemo. Anthu anabwera ndithu mwanyinji, atipanga support, aona kuti anthu anatisowa kwambiri ku Mangochi, Zomba komanso kuno ku Blantyre ku Ozone. Uthenga umene undofunika kwa wina aliyense, osati ife tokha, komano aliyense amene akudziwa kuopsa kwa mliriwo awene kutengapo gawo. Angakhale munthu wina sungayembekezere kapena kuti munthu kuuza mobwerezabwereza zokhuza ndi kuopsa kwa COVID-19. Munthu atapanda kuuza, koma wekha wina kungodziwa chifukwa ndi uthenga waperekedwa mokwanira. Ndiye tonse tiyenera kutengapo gawo kuti kukumbutsana komanso kuteteza, chifukwa ifenso tatengapo gawo kuti pamene tayamba ma shows amene tidzapezanso anthu kuopsa kwa mliri umene akhalenso osamala komanso kudziteteza. Tiona zenekera ndi mmene tayambiramo kuti ngati muliri unganke ucheperacheperabe, ndiye kuti zina zimene tinaziyimitsa titiliza. Komabe gawo limodzi limene tikudziwa kuti likuyenera kupitilira la ma singles amene tikuyenera kupanga release mu chaka chino cha 2020, umene uli mwezi wa October, kumapita kwa October, ma singles amene watuluka. Zinapo tiona kuti kodi Ambuye asogolera motani malingana ndi mmene andawo kukhalira. Uthenga wa, I mean, waukulu ndi umene ndanena kale kuja kuti tonse tizoti muliri ulipo, muliri ndiwoopsa. Tikuthokoza Mlengi kuti pang'ono ndi pang'ono kunka ndikuchepera, kukhulupiranso kuti zimenezi zipitirira. Komabe tizikhala kumbutsa nthawi zonse komanso kudziteteza kuti COVID-19 is real. Yes, Blantyre. Ndi mmene zinalili kumeneko ku Ozone Refreshment Center mu mzinda wa Blantyre, gulu la Black Missionaries kutuluka ndithu kubwereranso pa stage. Gulu limeneli likhalenso likuyimba ku Hangout Festival, Hangout Music Festival imene ichitike ku Sunbird Livingstonia ku Salima. Kumeneko ndithu kuyimbenso Mr Brown, Simon and Kendo. Zonsezo zichitika kumeneko weekend imeneyi, ndiye gulu la Black Missionaries likhalenso kumeneko. Kumbukirani mukuonera TTV, ndipo programu iyi ndi Infotainment, a basket full of arts and entertainment. Moving out of music, we go to letter writing. And letter writing, that's an art. For you to come up with a letter, you have to show the best of your creativity. So Malawi Communications Regulatory Authority spearheaded a letter writing competition which basically brought together over 200 entries from different secondary schools in the country. And at the end of it all, after the judges made their selection, a student, a 16-year-old student, Florence Mlenga, all the way from St. Andrew's Mission Secondary School in Mulanje, came out top. And for being the winner, she received a laptop as well as 500,000 kwacha. And then on second position was Tinashe from Tinashe, and Tinashe got 300,000 kwacha. And then on third position was Evans, and Tinashe is from Tiwone Private Secondary School, and Evans is from Target, and Evans got 200,000 kwacha as well as a laptop. On second position, Tinashe also got 300,000 kwacha and a laptop. So the letter writing basically brought together all that and created a platform where people have to write. In this modern world, though letter writing has been forgotten, MACRA decided to bring in this competition. So were there as infotainment when they were making presentation of prizes, that's at Sunbelt Mount Soche in Blantyre on Friday. We caught up with the Director General of MACRA and also some of the winners who gave us their insight into why they decided to participate and how effective was letter writing. We hear also from Principal Secretary from the Ministry of Education as well as one of the judges. Let's hear from the whole issue. Competition. The main objective of this competition is to help children, especially those under the age of 18, to sharpen their writing skills. This one has been a little peculiar in that the winners, all the three winners, have come from private schools. MACRA, yes, there is ICT, but you must understand that on a broader scale, MACRA is a regulator of communication, and therefore letters are part of that. The examiners, the markers of these letters are examiners, and they are drawn from public schools. And so there can be no question of prejudice, I suppose. It was heavily publicized, and the fact that we had over 200 entries attests to that. Firstly, I am a marker for MANEB. So normally we look at the question, then we come up with a marking key. That we agreed that, okay, this is the marking key that we are going to follow. Then we agreed that we are going to mark the letters by looking at global issues that the students have written in their letters. When we are talking of global issues, we are talking of emerging issues. Issues like COVID-19, we have HIV and AIDS, poverty, Africa. So at least we came up with the 8 points. Then we went into the essays of the students. Unfortunately, most of our students did not understand the question. Instead of writing a letter, they were writing a composition. So we had to select real letters and place them in one pile, and those that were not letters and place them in another pile. Then with the letters, then that is when we started marking them. And as we were marking them, normally when we are marking at a letter, we look at layout, we look at content, we look at creativity of the student. We are supporting it because, as you have seen, it is providing us with an opportunity for our children to develop skills, essay writing skills, research skills, communication, effective communication skills, just to mention but a few. I'm also surprised that we don't have anyone featuring from our public schools. But you can agree with me that in government we also have top-notch schools. We have our national schools who are always performing superbly at national examinations, and if they can make it at national examinations, they should surely make it in competitions like this. But really, because I'm not privy to the processes, I cannot say why the public schools have not featured. I'm happy and glad that I'm the winner for this competition. It has just taken my effort and the power of God for me to pass this competition. No, there isn't much secret about that. I was just writing it, the letter, slowly, slowly. Then I got it that I finished the letter. That's when I decided to post it. How it was during the letter writing prize presentation, which took place at Sunbelt Mount Soche in Blantyre. That's on Friday. And the whole letter writing competition was spearheaded by Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA. Moving on, what we are saying now is tikunena za gulu la amayi la ku Blantyre. Gulu limeneli akuti Kabaula Mvano Kwaya. Gulu limeneli ndithu lakonzeka chifukwa weekend imeneyi la Mulungu akhale ndithu ndi launch ya DVD, kanema wa nyimbo. Umene ndithu ayika pamodzi, akhala akuchita ndithu zakupsa. Nde kanema ameneyo wa nyimbo DVD wapya, nde akumuchita launch ndithu la Mulungu lino kumeneko ndi kumbawa CCAP mu mzinda wa Blantyre. Kumeneko kukakhale ndithu zochitikachika zosiyanasiyana. Ayitananso magulu ena monga ngati Masinda Chisisimuso akakhalenso kumeneko. Tinakumana nawo amenewa ndi a choir mistress a gulu limeneli, a Christina Chingeni, kuti atifotokozere zambiri za launch imeneyi kuti ikhale bwanji, komanso DVD imeneyi akuiti mutu wache akuti Nthawi. Kuti Nthawi akuti yatani? Timve kuchoka kwa Christina Chingeni. Hayi, ife Amayi Akabula Mvano Kwaya takonzeka kwambiri pamene tikukhazikitsa DVD launch yathu imene ikutchedwa kuti Nthawi. Mwambo umenewu uchitika pa 4 October nthawi ya 1 o'clock masana. Tifuna titsimikizire kwa Malawi wonse kuti akabwera tsiku limeneli, koma adzachita umboni woti nthawi yawo sanangotaya ayi, chifukwa kuli zabwino zambiri zimene tawakonzera Malawi kuti akabwera adzamve kukoma. Kuli anzathu Amasintha Chitsitsimutso Kwaya, komanso kuli Thokosuya, komanso tili ndi Brenda Kumwenda. Amenewa ndi ma special guest artist, komanso tili ndi ma supporting artist amene ndi makwaya alipo ambiri monga Mchalo Singers, Amitolo Youth Choir, Chinamwali Mvano Choir, Nancholi Mvano Choir, Mbayan Heaven Dons, Golden Singers, angakhale Masika Holy Voices ili pamenepa, ndi magulu enanso ambiri amene akubwera pa tsiku limeneli. Ulendo wa Kabula Mvano Kwaya wakhala wabwino chifukwa tikuona zisomo kwambiri. Mpingo wathu wa Kabula Prayer House wangoyamba kumene panopa, tili ndi 2 years kupezeka kuti azimayi akwanitsa kugwira ntchito imeneyi, kuti pano tikuuza mtundu wa Malawi kuti tapanga zakupsa zimene tifuna kuti Amalawi adzitionera. DVD launch zikusonyeza kuti Mulungu ali pakati pathu, zisomo zikukwanira. Ulendo wathu wakhala wabwino chonchi. Imene tikubwera nayo ku mtundu wonse wa Malawi wa DVD launch, mutu wathu ndi Nthawi. Nthawi ndiyofunikira pa moyo wa munthu. Munthu akasemphana ndi nthawi, ndiye kuti zambiri zimasokonekera, kotero kuti tibweretsa ku mtundu wa Malawi kuno kuti anthu tikakhala nayo mwayi wo nthawi imene tiliyo, tiyigwiritse ntchito bwino kuti zinthu zathu zikhale bwino. Makamaka uthenga wathu ndi wachipulumutso, kuti pamene akumvera nyimbo zathu, koma nthawi imene akumvera nyimbo, mwina ena alibe nthawi yoti akhoza kumvera nyimbo nkupulumuka, ena alibe nthawi yoti akhoza kumvera ulaliki nkupulumuka. Pamene ife tikumamva mauthenga osiyanasiyana, tiye tigwiritseni ntchito nthawi imeneyi kuti tikhoza kupereka miyoyo yathu kwa Ambuye ndi kupulumuka. Musalamo, Musalamo, milandu, iwo, iwo, Musalamo, Musalamo, milandu. Gulu la Kabula Mvano Kwaya kukamba zambiri za DVD yawo ya Nthawi imene akuichita launch la Mulungu lino. Ndiye iyayi, zabwino kwa basi zimenezo. Tidakali kumeneko ku nkhani yoyimba nyimbo zauzimu, Wycliffe Chimwendo ndi mmodzi mwa oyimba akhala kale kumbali yoyimba nyimbo zauzimu, koma pakatipa adasowa mkuluyi. Kodi nkumanena kuti kodi anali pa break olo kapena basi anamuganiza kuti iyayi, ndisamayimbe kaye basi, olo kapena mwina anasiya kuyimba? Iyayi, tinakumana naye mkuluyu chifukwa chokuti pakatipa watulusa nyimbo zitatu. Ina akuti Si Wonse, ina akuti Tere. Ndiye kodi akugwiragwira chimbale? Kodi iyeyu ali ndi malingaliro anji pa nkhani ya? Zamayimbidwe ku Malawi kuno. Tinakumana naye kuti atiuze zambiri za nyimbo zitatu zimene watulusa komanso nkhani zamayimbidwe pa Malawi pano kuti zikuyenda bwanji. Timve kuchoka kwa Wycliffe Chimwendo. Pali Siwonse, pali Teretu, ndi pali Sakana. Ndi nyimbo zitatu zimene zatuluka, ndi zina zikubwera, kuti poti anthu anazolowera kukhala ndi full album, ndi full album tabweretsera, koma ma singles wo ndi ayambapo kuti akhoza kumamvetsera. Zikhale zingapo azimvetsera pakamodzi, koma kwa amene akufuna azimvetsera imodzimodzi, ndi ma singles ndi amene ayamba tatulutsa kuti akhoza kumamvetsera. Ndabwereranso monga munthu woyimba. Nali pakatchuthi pang'ono, zochitika zinali zosiyanasiyana, munda ngwaukulu, ndiye kuona kuti chako nchako basi, naona kuti ayi, holiday yatha, bwerere tizipitiriza zimene machita. Watsogolo ndilowala, and ndinganena kuti tikuchokera kumene timavuto tinalipo, tinatuyenguka, and pabweranso zamakono zimenenso tiyenanso kuti tidzitsatire, tichite. Kwabwera kuno kuli ma Facebook, kuli ma YouTube, social media platform yabwera imene ife yonso tiyenera ngati aluso titengepo gawo, tikhalepo kuti titsira kufikira no dziko lonse lapansi. Poyamba timatha kungofikira mwina mwake dera lochepa, koma ndi platform imene titha kumafikira kutali. Ngati ineyo ndili pa Facebook, ndi page, komanso pa YouTube. Pano pateko nyimbo zimene takhala ndikuimba, zina zambuyozi koma zatsopano, ndijambula ma music videos, cholinga chona kuti zikhale pa social media, anthu azitha kuzipeza pa YouTube. Kwanza anthu amene ali kunja, chipinda chawo kupita pa YouTube kapena pa Facebook pamene kuti athe kumazimvera ndi kuzionera nyimbo. Ine ndikuona kuti ndi nthawi ino kuti boma tsopano lipange, likhazikitse ndi lioneseseno kuti Arts Council, monga anzathu ali a Sports Council, ifeyonso azaluso tikhale ndi budget allocation, and that can only be possible, zikhoza kukhala zotheka zimenezo ngati Arts Council ilipo, atakhazikitsa Arts Council. Ndaona pakati pa pakhala ndithu ndondomeko zosiyanasiyana zimene zakhala zikuchitika. Malamulo alipo, koma mwinake chidwi achiyikepo kuna kuti azaluso nawonso aganiziridwe, athandizike. Timasowa malo okapangira performance, timasowa masukulu. Anzathu panopo kuli ma amati chani, ma football academies kumene ana ang'onoang'ono akumasulidwa. Ifenso timaonsekera kuti aluso tikhale ndi masukulu osiyanasiyana. Muluso timuli ndalama zambiri, muluso tikhoza kupititsa Malawi patsogoloso, tikhoza kupanga export kunja luso. Ndi lusoli litasulidwa bwinobwino, litapatsidwa mphamvu, litapatsidwa danga, litapatsidwa malo, ma theaters, masukuluwo, komanso inde chithandizo zosiyanasiyana, tizitha kupanga participate ma festivals osiyanasiyana, oyimba, a drama, azosemasema, anthu olemba, atola nkhaninu ndi anthu aluso, nokuti mutati mwapatsidwa zonse zoyenerera through ngati Arts Council imeneyi, ndi kuti zikhoza kuthandizana kuti luso lipite patsogolo, and mapeto ake tizasangalala tonse pamodzi ona kuti lipite patsogolo. Bisai ine ndimatsata Yesu ndekhayo, mbuye wanga, sindichita manyazi kutchula dzina lake, ndi dzina loposa mayina wonse. Anandifera pa mtanda, kundigula ine ndi mwazi wake. Opanda Yesu mbuyanga, ndinalibe. Wycliffe Chimwendo ameneyo, kutiuza zambiri za nyimbo zimene watulusa, nyimbo zitatu, komanso kukamba zambiri za mayimbidwe. To some other news, Master KG from South Africa and Tanzania's Diamond will be performing at this year's Sun Music Festival, taking place at the very end of the month of October, from October 30 to November 1. It will take place at Sunbelt Livingstonia, that's in Salima. And Soldier Lucius Banda and Zembani Band are in the southern region, performing at Country Club Limbi as well as Club 9 in Zomba. And then on Sunday, they will be at Pazinziri, that's Chileka in Blantyre. At Club 24 in Blantyre, Skeffa Chimoto will be meeting Joe Gwaladi. That's on Saturday. So that's another show to look forward to. And again, there are also other performances coming from different artists. I said about Black Missionaries also performing. this weekend at Hangout Festival, that's in Salima. And again, Kajive dance competition spearheaded by Times Group through Times Television will be back with auditions. That's on October 10, 2020 at Times Group Entertainment Studios. So Kajive is starting with auditions on October 10, 2020. And then in other news again, Patience Namadingo is out again with another fundraiser, this time around dating Lilongwe, and he's calling it Malingunde Dam Drive. It's Malingunde Drive, and they'll be raising funds for William Kachigamba as well as Malingunde School for the Blind. Let me finish off infotainment ndi nkhani yonena kuti gulu la Namakwa Brothers, ambiri mwina timaona ngati kuti gulu la Namakwa Brothers iyayi, limeneli lasiya kuyimba, koma gulu lilipo. Pakati pa inde lidataya ndithu mmodzi mwa amene amalisogolera, amene wanda Daniel Namakwa, koma gululi lilipo ndipo anyamata mmenemo akupitiriza kuyimba nyimbo monga ngati Kususukira Chipisi, Box 2, iyayi, nyimbo zambiri, nyimbo zimene zinayimbidwa ndi gulu limene la Namakwa. Nde ine ndikusiyeni ndi anyamata amenewa chifukwa ndinakumana nawo kuti andiuze zambiri za mayimbidwe, komanso iwowa akukamba zachiliza chimene akhale nacho pa October 10 kumeneku ndithu ndi ku Chisitu kumulanje. Atiuze ndithu zambiri kuti kodi kukhale chani. Ine dzina langa ndi Sam Banda Junior. Ndikhulupirira kuti mwakonda nayo program imeneyi ya infotainment mmene nakubwereserani mu sabata imeneyi. Ndikutero kuti mupitirire kuonera kanema ameneyi wa TTV komanso infotainment. Ndapita. Kuyambira bulangete, mattress ndi bedi yomwe. Kuyambira bulangete, mattress ndi bedi yomwe, zonse amachita zokongola. Achimwene, musaope ngongole, mukaopa musagona ndi njala. Achimwene, musaope ngongole, mukaopa musakhala osauka. Amakongola, amakongola. Imene ilipo. Zina lake limene lalemba pakuti Namakwa Brothers Band. Agulu imene namba ma 60s ya kwabwera ma 80s mpaka na pano, Namakwa Brothers Band ilipo, ikulimbabe ndithu. Ine ndi Rex Namakwa, mwana woyamba wa Atanete Namakwa. Timati barbata, ena amati string bass. Ine ndine Duster Namakwa, mwana wachitatu so wa Daniel Namakwa. Ine ndi Edward Namakwa, mwana wa chinamba 5 m'banja la Anamakwa. Ine ndi Chikondi Namakwa, mwana womaliza wa Namakwa. Ine ndi Geoffrey Namakwa, wachiwiri kwa omaliza m'banja la Namakwa. Nyimbo zilipo zambiri, 362, komano zimbale kuti Namakwa Brothers Band inatulutsa zimbale zitatu zilake pali Tija Makanda. Samala kwa ya yana Kususukira Chipisiti Salad ya ndiye pali Mukuhepi Cheke.